Isi ndimwa ifise abavyeyi babiri, hariho urubuye hakaba n'ifumbire n'imborera. Kizigenza w'umubiri w'umuntu n'umutwe, kizigenza w'isi ndimwa n'umutwe wayo, nukuvuga ya mborera ya mase, mu gifaransa bayita horizon organique. Ya maguru bazita horizon mineral, biva mu mabuye, mugo biranywana. Isi kugira ngo ibisi ndimwa nziza itegerezwa kuba ifise ivyunyunyu 16, niko abashakashatsi bo kwisi byose bashitseko 16. Muri ivyo 16 hariho bitatu harimwo carbone iva mu muyaga, mu mpwemu, ico nta kibazo. Hariho hydrogene na oxygene iva mu mazi, nico nta kibazo. Cyane cyane twibande ku vyunyunyu 13 igiterwa gikeneye kugira ngo gikure neza, cimbuke neza. Nico nyunyu bita azote, nico nyunyu bita phosphore, nico nyunyu bita potassium, nico nyunyu bita calcium, magnesium, soufre, fer, manganese, molybdène, zinc, cuivre, bore na chlore. Ni 13. Ivyo rero bidakwiye ntugire ngo ubufise ibintu bikwiye kugira ngo wimbuke. Bimwe rero vyunyunyu, bimwe biva mu mborera, mu mase, ibindi bikava mu rubuye. Nico gituma bavuga yuko isi nziza ari organomineral. Tiza kuba ifise uruhande rw'amase rw'imborera n'urundi ruhande rw'ivyunyunyu biva mu rubuye buye. Niyo si, niko iremye, niko itezwa kuba. N'umurimyi wese atezwa kugira yuko iyo si gumi imeze nk'uko Imana yayiremye. Isi nziza ni organomineral. Kivuga yuko ifumbire nyakuri nziza itegerezwa kuzana ifumbire y'imborera, amase n'ivyunyunyu bifatanye. Mu bisanzwe hari ivyunyunyu biva mu mase n'ibiva mu rubuye. Ihangiro nuko igiterwa kironga ivyunyunyu 13 kugira ngo aya masi yacu aduga gere ku rugero rwa kera, dusubirize vya vyunyunyu vyatwagwa n'inkukura, dusubirize vya vyunyunyu vyamanuka mu kuzimu bitashobora kuduga, dutezwa kuzana ivyunyunyu bindi tukabishikana ku rugero tuvuge aho isi yari imeze neza. Muri iki gihe cacu ubuhinga bwiza bwiyumviwe neza bushingiye kugena isi imeze nukuvanga amase, nukuvanga ivyunyunyu mvaruganda, niyo bita fertilisation organomineral. Ariko murabaza neza abamaze kuyikoresha bazobabwira inkuru y'imvaho. Hari n'abamaze kuyikoresha umwaka umwe 2 3 bazobabwira inkuru y'imvaho. Bamwe je mpora ndabumva n'abandi mwe mwamwumvise, muragenda mwibarize.